Nah, sekarang pilihannya tinggal dua nih teman-teman, karena kita kemarin udah unboxing yang Ultraman Belial, Ultraman Zero, dan juga Zofi teman-teman. Kali ini Om Uzo bakal ambil voting yang nomor 4 nih ya. Voting nomor 4 jatuh kepada Ultraman teman-teman. So, kayaknya kita langsung unboxing aja ya guys ya. Let's go guys. Nah, oke guys, sekarang gilirannya yang Ultraman ya. Karena voting keempat paling banyak yaitu si Manisan ini. Nah, ini boxnya masih sama ya teman-teman ya. Ini ada ini nih logo Suburaya Production, terus ini terbitan dari SCLA teman-teman. Nah, sekali lagi ya guys, ini tuh original guys, karena ini ada lisensinya official dari Suburaya nih. Ini kita zoom lagi ya. Tuh, Suburaya Production guys ya. Jadi ini memang made in China dan ini officialnya Suburaya. Nah, untuk boxnya ini masih sama, ada gambarnya Manisan full. Lalu kemudian di sininya ada seri-seri yang lainnya, ada Zofi, ada Belial, ada Seven, ada Manisan, ada Zero sama Z guys. Nah, untuk yang kali ini Om Uzo nggak beli yang Z karena Om Uzo beli series ini, lini ini ya, karena ngincer ultra mantelnya. Nah, langsung aja ya guys ya, nggak usah lama-lama, kita unboxing aja guys. Let's go guys. Ini pembukanya masih sama kayak kemarin, ini ada selotipnya ya, dan ini lumayan susah guys. Kita coba dulu. Oke, dan ini jangan sampai mengelupas ya teman-teman, karena sayang guys, box artnya keren. Nah, kita langsung ambil aja dalamnya. Nah, untuk isinya ini ada runner ya. Tuh, ini untuk catnya ya teman-teman. Wah, ini badannya kekar banget ya Manisannya ya. Lalu kemudian di dalamnya ada ini guys. Nah, dan ini ultra mantelnya bentuknya mirip ya guys ya, kayak kemarin yang Zofi ini. Sekarang Om Uzo mau ambil dulu ya untuk yang Zofinya, apakah ini benar-benar mirip atau enggak guys. Nah, ini kita bisa lihat ya. Kita ambil dulu ya guys ya untuk ultra mantel. Nah, ini Zofi ya teman-teman. Nah, ini bentuk ultra mantelnya, seratnya juga sama persis guys. Tuh. Oke, jadi kalau kita bisa beli ini lagi, kita bisa pakai di Sofubi Ultraman, Taro, dan lain-lainnya teman-teman. Nah, ini karena bentuknya udah sama, so kita langsung rakit aja ya guys ya. Let's go guys. Nah, sekarang Om Uzo mau langsung aja nih, kita buka aja ya guys ya. Nah, ini pakai slot tip aja guys, kayak gini. Ini dari sananya ya teman-teman ya. Lalu kemudian, nah dalamnya kayak gini guys. Ini kita dapat dua runner, depan sama belakangnya. Dan untuk catnya, Om Uzo lebih senang banget guys untuk warna silvernya tuh. Tuh kepalanya Manisan tuh, kalau kalian bisa lihat ya, ini kinclong banget guys. Nah, ini udah untuk belakangnya ya, ini nanti kita assemblingin aja. So nggak usah lama-lama, kita langsung rakit aja ya guys ya. Let's go guys. Nah, sekarang Om Uzo langsung aja kita potekin guys, satu-satu guys. Ini gampang banget guys, tuh lepasinnya ya. Ya, karena ini produk official ya, jadi nggak kayak KW dan nggak keras guys. Kita bisa langsung ambil aja ya teman-teman ya. Dan ini kita pastiin harus agak rata ya guys. Kalau nggak rata nanti bagian kakinya dia nggak bisa berdiri guys. Jadi kita harus ratain. Nah, habis itu kita lanjut ke badannya nih teman-teman. Nah, oke, kita lepasin satu-satu ya. Nah, ini untuk badan bagian belakangnya. Lalu ini tangannya ya. Ini tangannya kita ambil guys. Ini bakal lebih bersih guys, karena gampang banget guys untuk yang ini. Nah, ini kepalanya nih guys nih. Ini untuk kepala bagian belakangnya teman-teman. Nah, ini yang bagian belakang udah semua. Sekarang kita tinggal yang bagian depannya nih guys. Nah, sekarang kita bagian depannya ya teman-teman. Dan ini catnya tuh glossy guys ya. Jadi ini nanti kalau udah jadi bakal kayak si Zofi kemarin ya teman-teman ya. So kita langsung lepasin aja satu persatu. Sekali lagi, bawah kakinya ini harus hati-hati, karena kalau kita nggak rata dia nggak bisa berdiri guys. Terus ini kita badannya, terus tangannya,
Nah ini untuk badannya lagi ya guys ya. Nah yang terakhir nih tinggal kepalanya teman-teman ya. Jadi ini gampang banget lepasinnya. Kalian bisa pakai tangan sendiri, kalian bisa ngelakuin sendiri guys. Nih untuk detail dari si kepalanya Menisan guys. Nah ini kalau Zofi nih, bentar ya Om Uzo ambil ya. Nah ini kalau Zofi dia beda guys. Tuh dari matanya tuh ya. Matanya Zofi tuh besar satu guys. Tuh yang satunya lebih gede ya. Oke, jadi kita langsung rakit aja ya teman-teman ya. Nah Om Uzo bakal mulai dari kepala dulu nih ya. Kita sekarang mau ambil kepalanya dulu guys. Nah ini untuk kepalanya ya. Pastiin depan sama belakangnya udah nyambung guys. Nah ini kalau udah kita tinggal tekan aja sampai bunyi klik gitu ya. Waduh loncat ya guys. Oke ini kepalanya sudah. Lalu kita ke badan dulu ya guys ya, enaknya guys. Ini kita badannya dulu guys. Ini untuk badannya, pastiin juga semuanya udah rapet ya. Oke. Nah karena ini bahannya plastik, jadi kalian harus hati-hati ya guys ya. Jangan dibanting guys. Atau ini gak enaknya yang seri ini yaitu kalau kita keinjak pecah guys. Sedangkan kalau Sofubi itu nggak pecah ya. Nah sekarang kita lanjut ke tangannya. Mana nih tangannya nih? Oh nggak salah. Nah ini kita tangannya dulu. Nah ini kalau udah kita langsung lanjut ke tangan satunya teman-teman. Ini kita harus rapat ya. Dan yang Ultraman ini sepertinya lebih enak guys buat dirakit guys, karena nggak keras ya. Kalau kemarin Zofi masih agak keras guys. Nah untuk yang kaki kalian harus sedikit hati-hati supaya depan sama belakangnya, terutama yang ini nih pastiin kalian harus benar-benar rapat ya guys. Nah kalau udah kita tinggal masukin aja nih. Oke sekarang semuanya udah ya. Nah sekarang semuanya udah selesai guys. Sekarang kita tinggal masukin satu persatu nih ya. Kita tinggal rakit guys buat dijadiin satu. Nah mulai dari kepalanya dulu nih teman-teman. Oke terus tangannya. Terus tinggal tangan satunya. Nah dan terakhir tinggal kakinya nih. Wih keren kan guys. Ini malah kayak Shin Ultraman guys, karena silvernya glossy banget ya. Oke semua partnya Om Uzo udah jadi nih sekarang ya. Nah sekarang kita tinggal pakein ultra mantelnya guys. Tuh ini bisa noleh ke kanan sama ke kiri ya. Keren banget kan. Tapi kok ini kayaknya catnya agak kurang ya guys. Ini kenapa lehernya jadi keputus kayak gini ya. Tuh. Oke sekarang kita tinggal pakein si ultra mantelnya teman-teman. Tuh. Wih bahnya jadi keren guys. Nah sekarang Ultraman Shodai-nya udah jadi nih guys. Nih wih keren banget kan. Wah warnanya malah jadi kayak si Shin Ultraman ya guys ya, karena kinclong banget guys untuk cat silvernya tuh ya. Beda banget guys sama Sofubi guys. Kalau Sofubinya itu juga gampang lupas ya untuk catnya ya, karena bahannya karet guys. Jadi cat itu nggak tahan lama sama bahan karet ya. Widih. Oke sekarang Om Uzo mau ambil nih yang kemarin kita udah
rakit semuanya ya guys ya. Let's go guys. Nah sekarang Ultraman-nya udah pada ngumpul nih guys. Menurut kalian gimana nih kalau dijejerin semua kayak gini guys? Ih cakep banget ya tuh. Apalagi Belialnya guys, kelihatan banget guys, glossy banget guys. Wah oke mantap ya. So mungkin segini dulu guys untuk unboxing yang Manisan ya. Kalau kamu suka video ini jangan lupa like dan subscribe channelnya Om Uzo. Sampai ketemu di video selanjutnya. Dadah.